kionga chinsebere litkolia lero niko togochaka nengana ya gwichania ase amata yemo iyo mugagadanstani mungale kurwa ekenyorokia Irungu B ward ya Marani bunge ya gitu chache North barebirero maiga yo konyora mubere bumwana obo omunyeroka bw'emyaka 23 mbarabare ninga yabo nigo egotebekana unanya gusira niga sogete lituko lya Jumapili kurwa inga yabo korende tachiete kwirana goika umubiroye onyara kobaga gotoka emambia ya lero nigo babolirie obotuki kwene kigwa nelio komanya ng'ani kianyata kwage koira abogima abo mwanchu abo na inyurwe muna nigo ebikore bneiga bigante kwene kigwa asinsemo ese abantu abagante gotoka basirtia amagima abo asinjira chobotutukanu robot yoruo rokobwati mwanchu murigereri nigo rwariganirwa no murikito Dipon Asanya entiki kyakorekanire iga muroche ng'aneki yakere ntobe tokogenderera korora abantu baitu bagukwisichinjira kitabwene tibunechi mambia ya lero abanyakenyero ba Irungu B nigo bariganiwa neri musulitindi ngoja kwa kintu kende kabere ga sekenyoro gito kende gitangani kya bese kenyoro erikali omubere bomwana omunyarokoyo mu bw'emyaka ya gatwa nigo toka kogundete unatokohererwa n'abayiboli baye yetangoro kuchana tibisubiri mungale mwana nako akurukumakureti kerubu mungale igasoga lituko lya Sunday akarusibanda nyombe metolirebe na bana lete gasoka igo endo toka ase chipa ono igoro ngaiguri imisu ngatebyo mu muratole nere tarango uri imisu eri neri yaki ako igungwa neke moni esese aja namaraga banalo digasidi botuko ngamata ibiboka orole obwate bichuchu orole guchawa ase chiraniga orole gose ese kwere torore ke moni tigana enda gutwebya buzi ali okwere nayo naiguba gukura ga kinyo mwana omintu ona pide idin drama na kumurigito ona ri misanya atamaroba njona nkwenda ndikasi yande skill najol mami no mera magana n'abantu ba ometi maite bano ngikireke ege korabuneke gani gobono giaichani abange ayama ega anene kobentunde ntangani gochia sabanya kenyora baiga dieta ne onguru kubeni na nyoboke gichana kenyori cyane Irungu igo nabuka mambia na igwa abantu bagukura ngoje nari kuru ekero na igwa abantu bagukura najibuja nanyoro umwana oyino arensari twanyoro umwana oyina ba arensabu ale bosakororoka na uno yosambire akweto agutioka twakumi twabura ninga mangana kia yanike konekie ke tutanya korora intwa isatua chitense yentwanya korora kona buniki kinagie getanga ni ntwanya korora ke kone buniki kono tukumete kurinde nonya nabo ni gobairanga tira bantunda intangani aso munyaroko yoganya gosira Immaculate ko bakagosoka kurwa senka yabo akura imoka igo gendo usira ochikoliwa tagotoka uguneji bako genda gochi mali bana gatogete pa musocho akarusi bona baganga anto kabone pa genda gochi ngibona genda gochi igagwete kabwete kianga togo ikoto nyore gali busa tutigaro chimaya wono utiokire tumete achitaka rwa Jumapili akakukengima igare tubutuko igare tumoiso wonde chiga kichobono nigo abaiboli baboliwe gukwana n'abana babo anenekero bari asechinka eli gutwara obwamatobuya ana nyasa ukurwa nebiegwa nabego toko mwana ugusinyire lakini rende asama abira neli yanda liliyo mwana kwale lile matukonsi pigo so mungina bori mitikianda nabwo ne to mwana kabere nganko ndari kinge ka aikaransiwe na ndubona abayiboli abana ndubwate karo mwana jagere kwanda kenge ka enkote wari kinende abagukwanirwa ibikore birente to bisangire tote na mbi basopa bakabera singe njabono ono mwana mukore ngukina wono ori mecha kwenderia chami yabo chibusyo umubiro nyagusira nigo irwa senkendo chinga kibono butuki bwachakire gikeirerete amakweria yaiga komonyora tingo te bale kinda explain singe tukoje nana to botan anda ko sumu ndachitaka ko sera kara monyora yaga muita cha butuki kuripoti nikitosinikia ukiagetembe kuroiga asesa location ya Burabu egotoke imeye ward ya Marani bunge ya Kitutu Chache North ilitira na inkuru kwa Dipon Asanya.